Kuidas oleks, kui sulle makstaks iga kord, kui keegi maailmas midagi ostab? Tere kõigile! Minu nimi on Chris Brown. Järgmiste minutite jooksul tahan näidata sulle äri võimalust, mis võib muuta sinu elu. Pole oluline, kui vana sa oled, kus sa elad, kas sa oled otsimas poole kohaga või täiskohaga tööd. Meie äri mudel on niivõrd lihtne, et igaühel on võimalik siin edukaks saada. Kõik, mis teha tuleb, on rääkida toodetest ja teenustest ja saada tasustatud iga müügitehingu pealt. Meie, Lykoneti turundusagentuur, oleme aidanud tuhandetel inimestel kasvatada oma sissetulekut. Kas teadsid, et miljardeid eurosid kulutatakse iga päev selle peale, et reklaamida tooteid ja teenuseid üle maailma? Lykoneti liikmena oleks sinul võimalik saada oma osa sellest suurest turupotentsiaalist. Lykonet on globaalne turundusagentuur, mis tegutseb täna edukalt rohkem kui 50 riigis ja on juba aidanud üle 500 000 vabakutselise ettevõtja eduteele. Tänu meie suurepärasele koostööle MyWorld Internationaliga ja selle maailma tasemel tasustamisprogrammiga saame me pakkuda meie Lykoneti marketeridele unikaalse võimaluse saada tulu igapäeva ostudelt ja turunduskuludelt. Ja see on väga lihtne. Mida teha tuleb, on tutvustada tooteid ja teenuseid ning saada vahendustasu igalt ostult. Sa võid käima lükata omaenda äri, soovitades kliente, kaupmehi ja ka eraettevõtjaid. Võimalused on piiramatud. Kui suurt igakuist sissetulekut sa tahad? 500 eurot, 5000 või lausa 50 000? See sõltub juba sinust. Mida rohkem müüke sa vahendad, seda suurem on sinu sissetulek. Kõik on võimalik. Meie aitame sinul saavutada sinu eesmärke, pakkudes erinevaid tööriistu ja teenuseid, mis aitavad sind sinu teel edule. Kui palju selline elumuutev võimalus sulle maksma läheb? Tegelikult mitte sentigi. Mida siin enam oodata? Alusta täna. Tasuta! Enne kui alustad, räägime partnerlusest MyWorldiga. MyWorld ja selle maailmatasemel hüvede programm ühendab tuhandeid kohalikke ja online ettevõtteid, kus on miljoneid kliente. See loob unikaalseid hüvesid klientidele, rohkem käivet ettevõtetele ja igakuiseid sissetulekuid meie Lykoneti liikmetele. Vaatame lähemalt. Kuidas oleks, kui saaksid sama raha eest rohkem? Kuidas oleks, kui saaksid lisaväärtust iga oma ostu pealt, sõltumata asukohast või ostuajast? Tänu MyWorldile ja selle globaalsele ostukogukonnale on võimalik pakkuda sulle mitmeid hüvesid. Tegutseme rohkem kui 50 riigis ja valikus on sadu tuhandeid kohalikke ja online poode, kus ostleb iga päev miljoneid rahulolevaid kliente. See on üks võimas ostlemise kogukond. Aga see pole veel kõik. Suured ja keskmised ettevõtted on juba aru saanud sellest potentsiaalist ja on otsustanud jagada meie hüvesid oma klientidega. Meie suurepärased valge sildi programmid ja silmapaistvad spordikoostööd on samuti osa MyWorldi eduloost. Aga kuidas sina siis reaalselt kasu saad? Tegelikult üsna lihtsalt. Pole tähtis, et kas on vaja midagi osta või sulle meeldib midagi osta. Nüüdsest saad nautida eksklusiivseid hüvesid, cashbacki ja ostupunkte. Kui tellid meie platvormi kasutajana midagi internetist, tangid autot, sööd restoranis või organiseerid oma järgmist puhkusereisi, saad alati oma raha eest rohkem. Ja cashback on alles algus. Tõeline aarete laegas on MyWorld Benefit Lounge ja ostupunktid on siin võtmeks. Oma ostude pealt saadud punktide eest saad lunastada eri pakkumisi ja hoida kulusid kokku. Mida rohkem ostupunkte sul on, seda rohkem võidad kulutustelt. Liitu meie ostlemiskogukonnaga täna. Tere tulemast maailma juhtivasse hüvede programmi. See oli põgus ülevaade Lykonetist ja MyWorldist. Aga ilmselt mõtled juba, et kust mulle need sissetulekud siis tulema hakkavad. Vaatame järgi. Räägime natuke rahast. Lykoneti liikmeks hakates on sul võimalik teenida sissetulekut iga ostu pealt, mis tehakse sinu ostlejate struktuuri poolt,
ja ka sinu enda ostude pealt. Iga ost, mida sina või sinu meeskond on aidanud vahendada, toodab raha tagasi ehk cashbacki ning ostupunkte ostjatele, mis toob sulle turundusboonust ja Shopping Point Plus punkte. Ostude ja Shopping Point Plus punktide kogus on aluseks sinu tasudele, ehk siis turundusboonus ja karjääritulu. Turundusboonus tähendab, et sa saad kuni 1% iga ostu pealt, mida sina ise ja sinu poolt registreeritud inimesed teevad. Karjääritasu sõltub samuti igapäevastest ostudest. Mida rohkem Shopping Point Plus punkte ühes kuus sinu organisatsioonis tekib, seda kõrgem on sinu igakuine tasu. Osakoormusega marketerina tegutseles on võimalik kolmanda karjääritasemeni jõuda paari kuuga ja sealt saab tahtmise korral edasi liikuda. Kõik on tehtav. Aga on veel muudki. Laikonetil on olemas ka eriline autasuprogramm, kus iga karjääritasemega kaasneb teatud autasu. Lisaks elumuutvad seminarid fantastilistes paikades ja lisastiimulid, mis aitavad sul edendada sinu elustiili. Parim autasu on ilmselt koostöös meie Child and Family Foundationiga. Rohkem kui 10 aasta jooksul on Child and Family Foundation rajanud koole üle maailma ja võimaldanud tuhandetele lastele ligipääsu haridusele. Kõrgeim au, mida Laikonet marketerina võid saavutada, on kool, mis kannab sinu nime. See muudab tuhandete laste ja nende perede elusid. Alusta oma äri marketerina täna, loo parem tulevik. Nagu sa just kuulsid, Shopping Point Plus punktid moodustavad sinu karjääri aluse. Ehk et mida rohkem punkte sulle igakuiselt koguneb, seda suurem on sinu sissetulek. Meie siin tahame aidata sinul saada nii palju punkte kui võimalik. Seepärast on meil olemas spetsiaalne platvorm valitud pakkumistega, mis maksimeerivad sinu punkte. Vaatame korraks My World Benefit poodi. Mis oleks, kui saaksid rohkem Shopping Point Plus punkte igapäevaste ostude pealt, veebipoodidest, väljas söömas käimistelt või reisibroneeringute tegemistelt? My World Benefit Store teeb selle võimalikuks. Kuidas seal Benefit Store keskkonnas ostlemine käib? Benefit voucheriga, digitaalse kinkekaardiga, mida saab soetada kuupõhise või ühekordse tellimusena. Kui soetada igakuine tellimus, saad 99-eurose Benefit voucheri ja 100 Shopping Point Plus punkti karjääritabelisse iga kuu. Benefit voucheri hetkeseisu näed oma profiililt. Ostame läbi Benefit Store keskkonna. Võib-olla tahad broneerida oma partneriga nädalavahetuseks reisi, mis maksab 499 €. Kui broneerid selle travelworld.com lehe kaudu, saad 2% raha tagasi ja 10 punkti karjääri. Aga kui teed sama ostu läbi Benefit Store, saad ära lunastada oma 99-eurose Benefit voucheri, mille eest sa juba said 100 punkti karjääri ja siis maksta ülejäänud 400 € rahas. Mis teeb Benefit Store ja selle kinkekaardi nii heaks? Esimese näite puhul maksid sa 499 € oma reisi eest ja said 10 Shopping Point Plus punkti. Aga Benefit Store'is maksid sama hinna sama reisi eest ja juba said 100 punkti karjääri. Sama toode, sama hind, rohkem punkte karjääri. Tasub soetada omale Benefit vouchereid juba täna. Nii, siin kohal tavaliselt meie esitlus lõpeks, aga täna on õnnepäev. Järgnevate loetud kuude jooksul on sul võimalus võtta osa millestki erakordsest. Nimelt My World on teel saamaks multimiljardi dollari ettevõtteks. Ja sinust võib saada aktsionär. Ja seda tasuta. Kuidas see veel võimalik on? My World Share programmi abil. Midagi suurt on alanud. Uus globaalne ettevõte on minemas maailma suurimale börsile ja sina, Laikoneti marketerina, võid saada My Worldi aktsiaid ja seda täiesti tasuta. Ettevõte, mis tegutseb rohkem kui 50 riigis, millel on juba miljoneid rahulolevaid kliente, sadu tuhandeid partnerettevõtteid ja võimsad koostööd spordivaldkonnas. My World International. Valmis saama multimiljardi dollari taseme ettevõtteks. Ja selle saavutamiseks on loodud täiuslik plaan, mis on jagatud 3 faasi. Ettevalmistusfaasis My World astub kõik olulised sammud esmaseks avalikuks pakkumiseks. Eeldatav börsil alustamine toimub avalikuks mineku faasi ajal. Laienemisfaasis kasutab My World avalikust pakkumisest saadud tulusid ettevõtte kasvatamiseks.
Iga faas kasvatab ettevõtte väärtust veelgi ja ka sina võid saada sealt oma osa. MyWorld on loonud koostöö Laikonetiga, et kasvatada ostlejate ja tarbimiskohtade ja globaalsete müükide määra. Vastutasuks saab Laikonet 25% kõigist MyWorldi aktsiatest marketeride jaoks. Kuidas? MyWorld Share-programmi ehk aktsiaprogrammi kaudu kätte saadab ainult Laikoneti marketeridele. Ettevalmistusfaasi käigus on sinul võimalus koguda MyWorld aktsiapunkte ehk MSP-sid tasuta. Kuidas MSP-sid koguda? Selleks on tarvis tekitada ostlemist, kus ostetakse ja lunastatakse Benefit vouchereid. Täpne arv saadaolevaid MSP-sid on nähtaval Benefit voucheri ostuprotsessi käigus. Väga hea oleks koguda neid võimalikult palju. MSP aktsiapunktid, mida ettevalmistusfaasis Benefit voucherite lunastamisel kogud, konverteeritakse aktsiateks peale börsile tulekut. Kõige sensatsioonilisem osa on see, et pool sinu aktsiatest on sinu enda käsutuses ja teine pool kantakse üle MyWorldi aktsiapilve. Pilvest hakkab iga kuu tulema Shopping Point Plus punkte, karjääri, sulle ja sinu struktuurile. Mida rohkem punkte, seda kõrgem igakuine karjääritasu. Olla kõige selle alguses võib olla sinu elu suurim võimalus. Ehitame koos üles miljardi dollari ettevõtte. Tere tulemast MyWorldi aktsiaprogrammi! Milline harukordne pakkumine? See on sinu võimalus oma elu muuta. Võtta osa MyWorldi aktsiaprogrammist on imelihtne. Kõik, mida teha tuleb, on osta ja kasutada Benefit Voucher kinkekaarte. Soovitame koguda seeläbi võimalikult palju MSP-punkte. Meie ühine tegevus aitab suurendada ettevõtte ja sinu osakute väärtust. Mis siin enam oodata? Registreeru Laikonet marketeriks ja osta omale täna Benefit Vouchereid.